Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтарты уӕлахизтӕ та нырма разӕй сты. Цард сӕм йӕ мидбылты нӕ худы, фӕлӕ алы хистӕры хӕс дӕр у, цӕмӕй сӕхӕдӕг худой сӕ мидбылты. Цӕй кой кӕнӕм, уый фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Абон сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны кӕрт уӕлдай бӕрӕгбонхуыз уыд. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн дзы сарӕзтой, зӕгъӕн ис, ӕмӕ аивадон бӕрӕгбон. Сывӕллӕттӕн канд сӕ зӕрдӕйы ахастӕй нӕ барӕсугъд ацы бон, фӕлӕ ма сӕ конд нывтӕй дӕр. Бӕрӕгбонмӕ сӕм ацыд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ӕмӕ куыд загъта, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр тыххӕй фӕлӕууыд, цӕмӕй йыл нывтӕ кӕнынӕй ма баизӕр уа. Челӕхсаты Хетӕг иннӕ сабитимӕ архайы рӕсугъддӕр ныв скӕныныл. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй цы сныв кӕндзӕни, уый уайтагъддӕр бамбӕрста. Я нарисовал остинский русский флаг и этот, а моя сестра нарисовала планету. Мы нарисовали туристную, потому что чтобы дети были счастливы и радостны. Сабитӕн рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Сӕ хъуыдытӕ нывты хуызы ӕвдисын сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Хӕдзары кӕртыл куы афӕлгӕсай, уӕддӕр цӕст ӕппӕт куыстытыл хӕцгӕ дӕр нӕ кӕны. Афтӕ алыхуызон ӕмӕ аив сты. Конкурс сарӕзтой Уӕрӕсейы боны агъоммӕ. Уый хынцгӕйӕ сабитӕй бирӕтӕ сныв кодтой нӕ бӕстӕйы тырыса. Арӕх-иу дзы фенӕн уыд сабырдзинады темӕйыл нывтӕ дӕр. Сабитӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй се стырдӕр бӕллицтӕй иу у ӕнӕхъӕн дунейы сывӕллӕтты амонд. Дунемӕ цы цӕстӕй кӕсынц, уый равдыстой сӕ нывтӕй. Се хсӕн Санайты Вадим дӕр. У сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы раздӕры хъомылгӕнинаг. Ныр иу афӕдз цӕры хуры тыны. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕцал хӕдзары фӕткыл. Фӕзынд ын ног хӕлӕрттӕ дӕр. Вадим йӕ ныв сбаста бӕрӕгбонимӕ. Здесь мне уже здесь нравится. Нарисовал ну, свою руку и сделал ее российским флагом. Праздник завтра будет. Завтра праздник и единый День России. Из этого я рисую российский флаг. А еще потому, что я люблю Россию. Хӕдзары хъомылгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаг рӕстӕг Викторияйы хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи бынтон уӕндон нӕ дардтой. Ныр уыцы рӕстӕджытӕ фӕстейы аззадысты. Уыцы хъуыддаджы сын стыр ӕххуыс бакодтой хъомылгӕнджытӕ дӕр. Мӕнӕ нӕм Виктория ӕрцыди замманайы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕм кӕсӕм ӕмӕ хорз хабӕрттӕ сӕм тынг бирӕ и. Фыццаг заманы гыццыл кӕд мӕнӕ сӕхи хӕдзар афтӕ сӕ нӕ райстой сразу, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ тынг зӕрдӕхӕларӕй дзырдтой, сӕ хабӕрттӕ иумӕ кодтой ӕмӕ сӕ мах хистӕртӕ кастыстӕм ӕмӕ гыццыл кӕм рӕдыдысты, уым цӕмӕй мӕнӕ уыцы хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ иумӕйаг хабӕрттӕ рох ма кӕной, лагерты дӕр-иу иумӕ уыдысты, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн иуырдыгӕй дӕр кӕрӕдзийы зонынц, ӕмӕ сын ахӕм гыццыл ӕнцондӕр уыди. Сывӕллӕттӕ куыд разӕнгардӕй ӕвнӕлдтой сӕ хӕсмӕ, уый хъомылгӕнджыты зӕрдӕтӕ дӕр ӕлхӕдта. Ахӕм конкурстӕ сабитӕн пайда кӕй сты, ууыл сӕ хистӕртӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Абоны конкурс сывӕллӕттӕн у тынг ӕхсызгон хабар. Уый тыххӕй ма нӕм нӕ уазджытӕ куы рцӕуынц, уӕд цӕмӕндӕр сывӕллӕттӕн фӕзӕгъынц, рацӕуӕм ӕддӕмӕ ӕмӕ кӕмӕн йӕ зӕрды кӕмӕн цы и, уый сныв кӕнӕд. Ис нӕм диссаджы кружоктӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ абоны бон ахӕм хорз нывтӕ равдыстой, ӕмӕ сыл мах дӕр куыд хистӕртӕ, афтӕ цин кӕнӕм, нӕ куыст дзӕгъӕлы кӕй нӕу. Кӕсынц, уазджытӕ нӕм куы рцӕуы, уӕд ӕрцӕуынут. Уыцы хъӕлдзӕгӕй рацӕуынц, лӕгъстӕ кӕнын сын нӕ хъӕуы, ӕмӕ ахӕм диссаджы нывтӕ скӕнынц. Сабитӕн конкурс сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Ӕрыгон гвардийы регионалон хайӕдты иумӕйаг хъӕппӕрисӕй. Ахӕм конкурс сын фыццаг хатт нӕ расидтысты. Ӕппынӕдзух се ргом здахынц хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕм. Сывӕллӕттӕн сарӕзтам конкурс, сныв кодтой нӕ горӕт, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ бӕстӕйы тырыса, бирӕ цымыдисаг ӕндӕр нывтӕ, алыхуызон ӕмӕ аив сты. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕнын зын уыдис, бауынаффӕ кодтам ӕмӕ нын цыппар баисты. Радтам сын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Проект «Крепкая семья»-йы фӕлгӕты арӕх ӕрбацӕуӕм сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕм. Конкурс саразджытӕн сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын сӕ къухы бафтыд. Фидӕны дӕр сын алыхуызон цымыдисаг ерыстӕ аразыныл архайдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.